بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou kontign nou sapit lor bann hadith diver. Alor, zordi nou get enn masla ki konsernan bann nadhr, bann promes. Donk, hadith 1864. وعن عائشة رضي الله عنها قالت، raporte par Ummul Mu'minin, Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha, li dir, قال النبي صلى الله عليه وسلم، le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, من نذر أن يطيع الله، selwi ki finn fer enn nadhr, nadhr vedir enn promes ouswa enn serman. Savedir, li finn dir, par exanp, mo fer serman, mo fer promes ki mo pou obeir Allah, mo pou fer tel zafer. Obeir Allah vedir fer enn aksion ki Allah kontan, fer enn aksion ki pou gagn Allah so faver, fer enn aksion ki li dan kad. Par exanp, enn dimoun li fer promes, si mo gagn gerizon de mo maladi, alor mo pou gard tan zour roza. Si mo pas mo lexame, alor mo pou donn tan an sadaqa. Mo pou fer tel kiksoz, bann bon travay. Donk sa, se enn nadhr. E kan enn dimoun inn fer sa, se enn zafer serye. Enn dimoun, enn mousalman, so parol, li pa kapav vid. Enn mousalman bizin dibout, kouma nou dir, enn koze dir, dibout deryer so parol. Savedir, kan li dir enn zafer, tou seki sa parol la inplike, li bizin deryer sa. Kan li promet enn zafer, li pa gagn drwa pa respekte so promes vizavi dimoun e sirtou vizavi Allah subhanahu wa ta'ala. Hein, nou revinn lor la, enn zafer inportan. Enn fwa Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li zwenn enn karavann, enn mama pe dir avek so zanfan, mo pou donn twa tel zafer. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, eski to pe minn seki to pe dir la? Parski li inportan, mem si nou pe anbet, nou panse enn zanfan sa. Pa fer nanye, mo'nn dir li taler li pou bliye, non, zame. Mo'nn dir li, mo pou donn twa enn gato, mo pou donn twa enn bonbon. Fer sa, mo pou donn twa tel zafer. Ou bizin donn li seki ou'nn dir la, li bizin exakteman koumsa. Devan Allah subhanahu wa ta'ala, parski ou vizavi Allah, ou bizin reponn pou sa parol la. E sirtou vizavi sa zanfan la, se tarbiyat ki ou pe fer. Ou pa pe konpran, me selman li, li pe ramas sa la, li. Si ou pou anbet li, ou pou anbet li, be zanfan la, ki Allah protez nou bann zanfan, me zanfan la pou vinn manter. Avek ou mem li pou inn aprann fer riz, al anbet dimoun. Avek ou mem li pou aprann sa. Malgre ki ou pena lintansion montre li sa. Donk, enn mousalman, seki li'nn dir li pou fer, li bizin fer li. Sirtou kan li'nn fer enn promes, li'nn pran enn langazman, li'nn fer enn, ena boukou fason, hein, enn promes, li kapav, li'nn sign enn papie, li kapav inn fer enn dokiman, li kapav rant dan enn kontra. Bizin gete, lir, mem the fine print, bizin lir ki kalite kontra mo pe rantre. Ena fwa nou rant dan enn kontra avek enn dimoun, lerla kan ariv enn sitiasion bien partikilier, nou ankoler, nou dir, get sa, li pa bon, li pa ti bizin, li pa ti bizin. Retourn dan ou kontra, gete, inn ekrir kelkepar, kelkepar inn ekrir ki kan ariv sa sitiasion la, li pou ariv koumsa, ou'nn signe anba. Alor, tousala ou bizin gete. Biensir, ena fwa bann dimoun fer bann riz, sirtou dan bann biznes. Seki nou apel the fine print. Hein, zot met bann kloz ki, kot ou pou gagn letan lir kat, sink paz avan ki ou signe. Donk tousala, li form parti ladan. Hein, nou bizin konsian de sa. Donk, kan dimoun li fer enn promes, li bizin respekte so promes. Li wajib lor li. Mo fer promes ki si mo pas lexame, mo pou gard trwa zour roza. Sa trwa zour roza la, avan ki mo ti fer promes, li ti nafil. Mo pa ti gagn drwa, mo pa ti oblize gard li. Si mo gard li, mo gagn sawab. Par exanp, enn dimoun, li'nn pas so lexame, li dir, get sa, Allah inn fer mwa pas mo lexame, Allah inn fer mwa geri. Be les mo gard trwa zour roza. Li volonter. Li garde, li bon, li pa garde, li pa'nn reisi, ayo, mo ti anvi garde, mo pa'nn reisi garde. Li pa pou gagn pese, li. Okontrer, li gagn rekonpans pou so bon niyat. Me si li dir, mo fer promes, si mo pou gagn gerizon, si mo pou pas mo lexame, si pou ariv tel zafer, mo pou gard trwa zour roza. La, li wajib pou li gard roza. Si li pa garde, li pou gagn pese. E si li finn spesifie ki tel, tel zour, par exanp, landime rezilta mem mo pou garde, li oblize garde landime rezilta. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, من نذر أن يطيع الله, selwi ki finn fer enn promes ki li pou obeir Allah, li pou fer sa. Enn lexanp mo fek done la. Alor, فليطعه, ki li obeir li, savedir ki li fer aksion la. Li'nn vinn wajib lor li la. ومن نذر أن يعصي الله. Selwi, par kont, ki finn fer nadhr. Mo pe servi sa mo nadhr la, mo pa pe tradir li, nou kapav tradir li par langazman, par promes, par tou sa bann kiksoz la. me li telman ena boukou kiksoz ki rant ladan, hein, se enn term teknik dan limem, mo fek explike avek boukou lexanp, donk nou konpran, selwi ki finn fer nadr, ki li pou dezobeir Allah. Alor, sa kouma li ete? Normalman, se enn zafer tre mesan, hein, li promet ki li pou dezobeir Allah. Normalman, li pa pas koumsa. Li fer enn promes pou li fer enn zafer. E il se trouve ki sa zafer la, li pa dan kad. Li dan dezobeisans, si li pou fer sa, Allah pa pou kontan. Ok, mo pran 100 000 roupi prete avek ou. Hein, kan mo rann ou, pa gagn traka ou, ou pa pou perdi, kan mo rann ou, mo pou rann ou 110 000. Li fer promes la. Dapre lord, li bizin rann 110 000. Me selman, haram. Li pe met lintere ladan, li pa gagn drwa donn lintere. Konpran? Li pran langazman pou li donn lintere. Koumsa ki li pase, li pran langazman pou li dezobeir Allah. Ouswa, kan mo gagn mo rezilta, landime mem mo pou gard roza. Il se trouve ki landime, zour Eid, li pa gagn drwa gard roza. Donk, li pa kapav kontign gard roza. Alor, sa kalite promes la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, donk, selwi ki finn fer nazr, ki li pou dezobeir Allah, alor, fala ya'sihi, ki li pa dezobeir li. Savedir, li bizin kas so promes. Dayer, parmi bann oulama, ena Imam Ahmad, rahmatullahi alayhi, li dir ki sa kalite promes la, kan li fer, li pou oblize kas li e li pou oblize fer kaffara. Nou ti aprann plizier hadis, nou lir lor la, bann kaffara kan li fer enn promes. Resaman, nou fek lir, nou fek aprann Aisha radiyallahu anha, ti fer enn promes pou li pa koz ek so neve. Apre sa, li kas so promes, donk li finn fer kaffara. Li ti bizin liber 10 esklav, li liber 40 esklav. Me selman lamazorite de bann oulama, sa se seki mo dir, zis Imam Ahmad inn dir sa. Lamazorite de bann oulama, lekol Hanafi osi ladan, seki sa promes la pa tini mem. Li pa mem enn bon zafer sa. Alor, pena kaffara, nanye pou fer. Okontrer, li bizin kas promes la e pena kaffara. Lerla, sa roza ki, lexanp ki mo'nn done la, sa roza ki li dir garde la, li tom zour Eid, li ava gard li landime. Parski li pa tini mem enn promes ki dan dezobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Sa larzan lintere la, li pa tini mem enn promes, li pa mem enn bon kontra sa, sa kontra ki finn fer la, enn kontra haram sa, parski ena lintere ki inplike ladan. Koumsa ankor, ena plizier bann lezot bann promes ki fer avek bann kamarad. Wi, mo pou vini, pa gagn traka. Li met enn program, enn plan, kote ena haram ladan, pe al bwar. Donk, sa dimoun la, li fer promes ki li pou vini, li pou partisipe, li pou kontribie. Apre, li al realize, get sa ki mo'nn fer. Hein, mo pou kontribie dan haram, mo pou partisip dan haram. Malgre li fer promes avek so bann kamarad, li bizin kas so promes. Aster la, sa se vizavi Allah. Vizavi bann dimoun, aster, li gete, li bizin assess. Fode pa li fer ditor dimoun osi. Par exanp, si sa bann kamarad la pou gagn, pou dir, ebe sa Mousalman la, sa li kouyoner sa, li anbet dimoun sa. E la, li bizin al explike, li dwa bann la enn explikasion. Sa kiksoz la pa bon pou mwa, dan mo pa ti realize, dan mo pa'nn realize, mo'nn dir seki mo'nn dir, be li pa bon, alor mo pa kapav, antan ki Mousalman, mo pa kapav fer enn travay koumsa. Donk, met laverti devan, explik, hein, met verti devan, explik bann dimoun la rezon deryer. Dayer, dan bann inzonksion, dan prinsip Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ena dibien, hein, toultan ena dibien. Nou pena nanye apar dibien. Mousalman, so iman sa. Donk, se Mousalman la, li bizin konn pran sa dibien la, met sa delavan. Dimoun, se sa ki dimoun pa trouve. Dan prinsip Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dan nou din, ena dibien. Nou ki fote, nou ki nou pa gagn dibien la, nou ki ena mankman, lerla nou pa reisi fer li bien pou gagn sa dibien la e pou montre dimoun sa dibien la. Me si tou dimoun ti trouv sa dibien la, be, dimoun ti pou aksepte din. Alor, kouma boukou bann oulama dir nou, kouma bann salaf dir nou, nou kapav propaz din san ki nou ouver nou labous. Zis nou viv nou lavi enn fason, kot sa dibien ki ena ladan la, li sorti, li paret devan tou dimoun, lerla bann dimoun pou konpran. Alor, nou bizin get bien ki nou dir. Hein. Boukou, se enn kiksoz ki, dan nou kiltir, dan nou lepok, li pa kouran. Nou pa ena labitid fer bann nadr, me lepok avan ti koumsa. Kan enn dimoun, li dir enn zafer, li dibout deryer so parol. Zordi, nou koumans gagn mansonz partou, boukou bann promes pe fer, pa pe aksepte, me pa pe onore. Lontan, kan enn dimoun, li dir enn zafer, la, se enn zafer ki extra inportan la, pou li. E li sipoze koumsa. Donk, nou, nou leson azordi, mem si nou pa sa kalite dimoun ki pou al fer promes kouma ti ete avan la, me selman still ena bann parol ki nou dir, nou bizin fer atansion. Hein, nou bizin, si ena boukou leson pou tire ladan, me si ena enn leson ki nou, nou bizin tire parmi bann leson, se ki kan nou dir enn zafer, nou get bien ki nou dir. Fode pa parol la, li vinn leze, parski, kouma Allah dir dan Koran, "Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid." Pena nanye ki sort dan so labous kom parol, exsepte ki ena Raqib, ena ki pe obzerv li, Atid, ki pe rikord seki li pe dir, hein? Kiraman katibin. Alor, tou sa bann parol la, Allah subhanahu wa ta'ala pou pran kont pou sa. Alor, si ena enn kiksoz ki mo'nn dir mo pou fer, mo pa'nn fer li, la, li vinn serye. Ouswa seki mo'nn dir mo pa pou fer, me selman mo'nn fer li, la, mo ena kont pou rande konsernan sa. Donk, ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfik, pran kont nou parol, ki li donn nou tawfik, nou pa dir kiksoz ki nou pa pou kapav fer, e nou pa fer kiksoz ki nou'nn dir nou pa pou fer. Ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou parol ek nou bann aksion, li aligne avek nou leker, e li aligne avek prinsip de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e ki Allah subhanahu wa ta'ala pardonn nou pou tou bann parol ki nou finn dir ki pa bon, e tou bann parol, tou bann promes ki nou finn fer, ki nou manke ladan, ki Allah subhanahu wa ta'ala pardonn nou seki ena ant nou avek li, e seki ena ant nou avek dimoun, ki li donn nou tawfik repar tousala. Parski si nou ena pou rann kont pou tousala, lerla li pou vinn enn problem. Ki Allah subhanahu wa ta'ala grasie nou e li vers so rahmat lor nou. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم.